warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa qala Allah Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ila akhiril ayah. Hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Alhamdulillah wa syukrillah. Kepada kedua mempelai, Saudara Pratu Hasni Harta dengan Saudari Herlina SKM, semoga menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Mamuare'i barakka appabbottingetta ri lalenna iye essoe, engkai mancaji saba' nassabari naturung pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasiruju'-rujukeng to mapparentae, nattuju laleng pallolang penne muttama ri masigi'e, naenceng pulana pallonrumae, Natabbukka parakkusenna ana' dara kalloloe, macce topa jandae sibawa dudae. Macce topa ustaz e. Amin ya rabbal alamin. Sining tomatoa malebbiki, makkotoparo silessureng malebbiki engka hadere. Sitongeng-tongenna engkaka tettong riyolo alebbiretta maneng, mawerrekka nennia masirika sitongeng-tongenna. Magi wakkeda mawerrekka, magi nakkeda masirika, nasaba iyaro iyya, malolo mopa, kallolo topa. Engka makkeda yekko to malolo na kallolo, de nawedding bicara yasengnge abottingeng. Nekia Wangga'i makkeda, tammangkiki pole ko suruga, nainappa weddingngi carita suruga. Betul tidak? Betul? Makkedaki pale malolo, yekko mapparellu cuaki, engkaro neneku e, wobbireki. Yekko mapparellu cuaki. Nasaba sitongeng-tongenna dari Ramadan kemarin, dari Ramadan, alena tomatoa malebbiki, mengundang saya untuk hadir di acara pesta pernikahan saudara kita. Nekia, yang saya bilang bahwa insya Allah kalau saya belum ke Jakarta, insya Allah saya akan ke Tenggara. Dan alhamdulillah, insya Allah hari Jumat baru saya berangkat ke Jakarta, makanya saya menyempatkan hadir, di tengah pesta pernikahan, saudara kita, alena, Pratu Hasni Hartang dengan Saudari Herlina, SKM. Betul ya? Hadirin engka hadere. Nekia taroni wala siri, taroni wala werre, nawangga pada idi, nadeceng riakkattai. Jadi, kemudian juga yang saya hormati Pak Wakil Bupati, Pak Camat yang sempat hadir beserta keluarga dan para hadirin tamu undangan yang sempat hadir, kemudian, kedua orang tua serta kedua mempelai. Nasaba iyaro sitongeng-tongenna narekko mappabbottikki, sitongko'i ade'e sibawa agamae. Jadi narekko mappabbottikki, sitongko'i ade'e sibawa agamae. Kenapa dalam pesta pernikahan itu, mega ade'-ade', adat istiadat yang kita lakukan? Contoh, engka riaseng tiwi lawasuji. Iyaro lawasojie aga bettuanna? Jadi, iyaro lawasojie mancaji passelle bicara. Aga lise'na iyaro lawasojie? Iyanaritu, mabiasa lise'na panasa, loka mattunrung, otti mattunrung, tebbu, kaluku, sala. Nah, itu yang biasanya isinya itu lawasoji. Aga bettuanna? Mancaji passelle bicarai, nasaba iyaro tomatoatta riolo makkedai, "E ana' eppoku, iyaro iyya de' macca mabberekkada, nekke narekko melo'ko missengngi atikku, tangngai pangkaukekku. Saya tidak mampu, apa, merangkai kata, tapi narekko meloko misseng atikku, tangnga pangkaukekku. Nah, La Wasoji mancaji passelle bicarai, magi nengka panasa loka mattunru tebbu kaluku nasala. Bettuanna iyaro panasa iyanaritu minasa. Minasa, loka mattunrung, bettuanna lokka mattunrung. Jadi makkibettuangi makkeda, mamminasa lokka mattunrung ri decengnge, namacenning pada cenninna tebbue, namalunra pada lunra'na kalukue, narekko baja sangadie engka atassalanna botting burane, engka laloki lawai nasaba lawa-lawa pappoji. Nah, itulah makna daripada La Wasoji. Kemudian, magi nengka panasa, magi nengka tebbu. Panasa bettuanna mamminasa ri decengnge. Kaluku, magai nengka kaluku barakkuammengngi iyaro bottingnge malunra'i pada lunra'na santa bunge'e, namacenning pada cenninna tebbue. Engkai mappoji pada tebbue, magi iyaro tebbue, iyaro tebbue pede macoai, pede macenningngi, pede macoai, pede macenning. Nasaba mega makkukue ipa namacenning yekko barui. Yekko maconi, ai, majani pakkitanna. Loni sappa bassere. Diharapkan pada tebbue, pede macoai, pede macenningngi. Nekia hati-hati, nasaba itu tebu kadang seperti tebu habis manis sempat dibuang. Jangan seperti itu. Itulah maknanya daripada tebu. Kemudian, iyaro narekko misalna, to mappabotting, ripatettongengngi barasanji. Apa makna daripada barasanji? Nasaba makkeda Puang Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nasuroki Puang Ta'ala maddampe-rampe lao ri Nabi. Diharapkanni iyaro matu addampe-rampeta lao ri Nabitta, nasaba sisakki massalawa lao ri Nabitta itu 10 kali, kembali ke kita, diharapkan engka barakka'na. Akan tetapi perlu dipahami bahwa barasanji itu bukanlah merupakan kewajiban. Sala tu yakko misalna minrenni kiri kanan nasaba meloki mabbarasanji, karena itu bukan kewajiban. Kemudian, mappacci, aga tosi yaseng mappacci? Mappacci itu artinya suci, mapaccing. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Naiya Puang Ta'ala, Allah mencintai orang yang taubat dan orang yang mensucikan diri. Iyaro mappepaccingnge engka tellu perlu ipaccingi. Yang pertama, dipaccingi atitta. Dipaccingi atinna iyaro bottingnge, mensucikan hati. Untuk memasuki akad nikah, itu makna daripada mappacci. Yang kedua, mensucikan diri, ipaccingi maneng iyaro masa lalue, karena setiap orang punya masa lalu. Jadi sebelum kita akad nikah itu harus disucikan. Jadi setelah menikah nantinya tidak boleh lagi mengungkit-ungkit masa lalu, karena purani ipaccingi. Kemudian yang ketiga, mancaji pappepaccingngi lao ri tomatoanna. Nasaba magai, iyaro idi lapong tomatoa, iyepa ileppe tanggung jawabta ri anatta, purapi ripabbotting. Jadi, iyepa tu naleppe tanggung jawabna, tomatoa lao ri anakna, purapi napabbotting iyaro anakna. Itulah salah satu dari makna mappaccing. Kemudian, Iyaro nakko to mappabbotting nappai lesso pole ki otoe, na lesso na bottingnge pole ri otoe, riwata nasaba cinde pappakalebbi, iduppai nasaba tari padduppa sibawa genra pappebali sumange. Nalete ripute innong-kinnong, nariteddungi nasaba teddu pangadereng, naripatudang ri lalenna, camming lompo ulaweng. Iyana yaseng camming lompo ulaweng. Aga bettuanna? Itu sebagai pappakalebbi ri bottingnge karena lao ri Nabitta. Nampi to engka makkeda, iyaro Nabitta, Nabi Adam mammulangngi ri lahirengnge, ri pangutta Hawa. Jadi iyaro idi makkunrai aja na masoli ladde, cukup dengan salawat. Bagaimana, Bu? Dengar ya, melasa, Bu. Yakko loki macceri pangulutta Nabi Adam sibawa Hawa, sompana Nabi Adam, salawa, wekka 10. Apu ko, salawa, namu wekka 1000. Namu wekka 100, ekko salawa. Nah, nampi makkeda, jadi, iyepa naweddingngi nagessa Hawa, purapi rioreng sompa. Nampi tu makkeda tero lota, purapo isompa, nappako isoppa. Aja muisompa, ko de pura isompa, de wisseng aga bettuanna. Kemudian, yekko menre'ni kawing bottingnge, menre'ni kawing, napoadani mempelai laki-laki, pengantin laki-laki mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah," maka mempelai perempuan lanjutkan dengan, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Kemudian sang perempuan meniatkan dalam hati, "Ya Allah, janganlah Engkau pisahkan aku dari suamiku sebagaimana kedua kalimat syahadat Kamu tidak pernah memisahkannya." Eh, Puang, aja tapassarangnga lakkekku pada toha duae kalimat syahadat, de nengka tapassara-sarangngi, Puang. Itu yekko menre'ni kawing. Kemudian, setelah itu, pemaegai sikkiri. Nah, utamanya yekko misalnya purani botting tauwe, ini ceritanya teman saya. Ceritana teman sibuakku makkeda, iyaro yekko puraki botting, nasaba ko puraki botting manyamekki gere. Gere. Yekko nakennaki nyameng, manyamekki engngerang Puang Taala. Engngerangngi Puang Taala ri wettu manyamemmu, naengngerakko ri wettu masussamu. Jadi assikkiriki makkeda, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Narekko misalnya napoleki nasengnge nyamenna gere, botting parue, tabaca lalo makkeda, "Subhanallah, subhanallah." Engka sibuakku makkeda, na de je nulle patterui subhanallah. Iya menurut bawang nappo naseng Allah, Allah, Allah. Engka to naseng posoni, namu tongeng Allah de tongeng leppoi, makkeda mani bawang, ah, ah, ah. Ceritani sibuakku. Esengnge Ustaz Jafar na ceritani. Nainappa ello doakki, narekko napoleni iyaro nyamengnge naseng, ello doakki. Ello doakki ri Puang Taala nasaba akkoni tu monro intinna. Makkeda, "Eh, Puang, tawerekka nyameng ri atuo-tuongeng linoku, pada toha nyameng engkae tawerekka makkokkoe." Yekko yengngerang mopi. Jangan sampai takkalupaki. Nasaba engka to gare iyaro, nappi lo mello doang makkeda, "Eh, Puang," nappi nakka jarina makkeda, "Eh, Puang," nappi lo makkeda, "Eh, eh," de lo patterui, tappa makkeda mani bawang, "Eh, eh, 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 eh." Namu tongeng makkeda, "Eh, Puang," de to nulle patterui. Kemudian, engka pappasenna neneta riolo. Pappasenna neneta riolo makkeda, "Eh, iko wija-wijakku makkunraie ana appoku. Narekko de mumelo selingkuh lakkemu, de mumelo nasaleko lakkemu, jaga laloi iyaro barisi tellue." Aga iyaro barisi tellue? Iyanaritu A, I, U. Narekko mujagai barisi tellue, de nasalaiko lakkemmu. Aga ero A? Iyanaritu A, anrena lakkemmu pakessingi. Anrena lakkemmu pakessingi. Nomoro dua, I, inunna lakkemmu pagellori. Inunna lakkemmu pagellori. U, jampangi ulunna. Dena misseng ulaga. Napoji kapang yakko cabu-cabu ulunna. Narekko manrei lakkemmu, narekko mattengngangngi manre lakkemmu, tudangi. Narekko manre lakkemmu, tudangi. Bettuanna ada tudang-tudangki ko cellena, aja tosi tappa langsungi tudangi, de tu nanre. Tudangi, bettuanna aga kurang? Oh, kurangi kajunna, alengi kaju. Kurangi nanrena, alengi nanre. Kemudian pappasenna lao ri idi makkunraie. Eh, iko makkunraie, aja mupulakkai burane engkae jama-jamanna tellu bawang. Nomoro seddi, pammessa lo metti, paddare cedde bola, pangessa kau-kau. Aja mupulakkai ko engka burane pammessa lo metti, bettuanna ada manengka salo metti dimeng, anu de gaga guna-gunana dimeng, dijama. Jadi aja musappai bangsana iyaro. Yang kedua, paddare cedde bola. Magi iyaro paddare cedde bola, taccedde bawang nasubbe causi. Sisenna nengkalinga muna penne, malupusi. Nengkalingana uninna penne, malupusi. Taccedde bawang nasubbe, paddare cedde bola. Pangessa kau-kau, gessana engka lulung matinrona. Pattinrong. Aja musappai naseng burane bangsana iyaro. Pangessa kau-kau, paddare cedde bola. Nah. Nennia iko burane, pappasenna mopa ri neneta. Narekko melokko lao majjama, rekko melokko jokka majjama, itai angolonna benemu. Itai angolonna. Angolonna, tenneppa. Angolonna benemu mita. Narekko melokko lo majjama, narekko benemu mangolo manorangngi, angolo manorakko nappa jokka. Narekko mabbenemu mangolo manyangngi, angolo manyakko nappa jokka. Iyekko benemu mangolo ore'i, angolo ore'ko nappa jokka. Iyekko benemu mangolo alau'i, angolo alauko nappa jokka. Tapi, narekko benemu lengeng-lengeng benemu, aja sana mujokka. Bahaya gitu. Hadirin yang berbahagia. Kemudian, iyero yekko to mappabotting, aga hikmana to mala elektong, yarega hiburan, yarega karaoke, ada hikmahnya. Agar supaya iyero bali bolata de'e nasempa hadiri pesta pernikahan, nengkalingi makkeda agaro marukka. Engkana makkeda, "Oh, yanu botting, alena, apa? Pratu Hasni Hartang, alena botting." Jadi matu yekko purani botting, na alena bottingnge sigandeng-gandengngi benena, dena nacuriga tauwe, nasaba nisseng makkeda purani botting, dena namese-mese makkeda, "Ahem, ahem," nasaba purani botting. Pada matoto iya mappoto-poto. Kenapa dipoto? Iyakko purani poto, biasa iyaro potona disimpan di ruang tamu, agar supaya iyakko engka to menre ri bolata, naita iyaro potota, de nacuriga makkeda maneng keje sibola iye. Tapi iyakko engkana potona makkeda, "Oh, sibolai," nasaba purani botting. Itu maknanya. Jadi setiap apa yang ada dalam acara pernikahan, ada semua simbolnya, ada semua maknanya. Cuma, iyaro neneta riolo mappaggurui lewat pangkaukenna. Misalnya, magi nengka misalnya tauwe, yekko, apa namanya, mabbaca doangngi, menengka otti, menengka misalnya onde-onde. Ada maknanya. Kenapa pisang? Kenapa onde-onde misalnya? Nasaba iyaro ottie maga bentukna ottie. Detu gaga otti malluru, mappakko manengngi. Mello doang. Nampi tu yekko terlota mello doangngi, mabbaca doangngi otti, nasaba sennuang otti. Mello doang. Makkeda Aisyah, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tafaul. Na iya Nabitta napoji yasengnge sennu-sennureng, sennu-sennuang. Tapi hati-hatiki, nasaba iyaro sennu-sennuangnge mabbali bolai sibawa appaddoangnge. Sala enre ammenni na bolana appaddoangnge renreki. Nah, kenapa onde-onde? Engka tu bettuanna onde-onde? Iyatu onde-onde, yekko bunga inasui, tellengngi. Tapi yekko manasuni, mawanni. Yekko mawanni, momponi. Bettuanna ada, yekko pale puraki botting na mabbunga-bungaki botting, tellemokki yolo, dena marigaga. Engka matotu sewwettu matu yekko manasuni, mawanni. Yekko mawanni, taromponi asengnge. Itulah makna daripada onde-onde. De yanre bawangngi. Tapi engka pangaja nataro, to riolota koro. Lalenna onde-ondewe. Kemudian, kepada laki-laki, makkedasi neneta riolo, mullepa passadiai tellu ju. Aga iyaro tellu ju, mabiasa rengkalinga, yang pertama, waju. Yang kedua, waju berarti pakaian. Yang kedua, kaju, bettuanna makanan. Yang ketiga, aju-aju. Ya, apa alena mega anunna, mega pattembakna. Nasaba tentara, tidak diragukan lagi. Pakaian. Jadi, iyaro kewajiban suami memberikan, apa, pakaian, makanan, sandang, pangan, dan papan. Makanan. Jadi, iyaro buranewe wajib memberikan makanan kepada istri. Nah, yekko misalna riwerengngi beneta bare, ware'mi riwerengngi, iyaro ware'e dena powedding yanre. Kalau beras belum bisa dimakan. Jadi, tugasnya suami bagaimana menjadikan beras ini menjadi nasi. Berarti niga tugasna mannasu? Siapa tugas memasak? Laki-laki. Kenapa? Karena nanti bisa diberikan kepada istri ketika berupa makanan. Kalau masih berupa beras, belum bisa. Jadi kewajiban suami memasak. Nasaba iyapa nancaji nanre, yekko purai nasu. Yang kedua, pakaian. Pakaian, suami wajib memberikan pakaian kepada istri. Tapi kalau pakaian kotor, berarti suami belum lepas tanggung jawabnya. Jadi mencuci tugasnya siapa? Tugasnya siapa, Bu? Wah, mengerti itu makkeda suami. Tapi karena si istri sayang suami, dia tidak rela melihat suaminya yang pulang dari kerja masa harus nyuci, masa harus masak. Karena adanya rasa kasih sayang, maka si istri membantu. Tapi kalau istri tidak membantu, suami jangan marah, karena itu bukan kewajiban istri sebetulnya, itu kewajiban suami. Itulah indahnya saling berbagi. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro narekko mappabbotting, mega sitongeng-tongenna ade' napaggurang iyaro terolota, naekiya idi'mi mabiasa makurang pahang. Kadang kita tidak memahami apa makna, apa simbol-simbol yang ada dalam pesta pernikahan itu. Kemudian, magi nakko purai botting tauwe, loi massera kuburu. Kenapa sera kubur? Nah, sera kubur itu ada maknanya. Ada maknanya itu sera kubur. Artinya, siapa tahu nakenna ko nyameng, muallufai amatengnge. Ya, sebetulnya begini. Itu ziarah kubur, karena ada ini yang memperdebatkan bagaimana ini hukumnya ziarah kubur. Iyaro Nabitta wettunna monro ri Mekkah, nappesangkangi assiara kuburu e nasaba magai, depa namakessing akidana iyaro tauwe. Sehingga yekko jokke kuburu e biasa mello-ello. Tapi begitu Nabi pindah ke Madinah, maka Nabi memerintahkan, "Kuntu nahaitum an ziyaratil kuburi fazuruha." Riolo wappesangkangi assiara kuburu, neke assiarano makkukkue. Neke jangan berlebih-lebihan. Nasaba engka tau jakko jokki mita kuburu, aga napau? Makkeda, "Eh, Nenek, alekka dalle, Nenek, berakkommengi ulesu pemeng siaraiki." Berarti idi mellau ko to matewe. Padahal iyamiro to matewe maddennuang paddoangeng ko idi. Engka to makkeda, "Mamuare Puang Allah Ta'ala nawerekka dalle, barakkuammengi engkaka lesu." Yarega makkeda, "Mamuare Puang Allah Ta'ala nawerekka dalle, ko nalekka Puang Allah Ta'ala dalle, lesuka pemeng siaraiki." Sitongenna de nasala, tapi depa natepat. Magai? Nasaba majjanciki tu. Aga pale makessingi pau, yekko tollo massiara kuburu, tidak usah berlebihan. Makkedaki cukup dengan kita mengatakan, "Mamuare Puang Ta'ala naddampengeng dosaku, naddampengeng to dosata. Napassalamaka Puang Ta'ala, napassalama tokki." Itu sudah, apa namanya, simple. Jangan banyak berlebihan. Itu sebetulnya hukum ziarah kubur. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kepada kedua mempelai, kita sama-sama mendoakan, mamuarei kedua mempelai diberikan atau apa, diberikan anak yang saleh dan saleha, diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita mendoakan, barakallahu laka wa baraka